Jangan terlalu lambat lah. Pegang. Kayak gitu juga nih. Tapi jangan ribet. Kalau udah ibadah, boleh. Enam. Pas bikin V-nya, V. Belajar dari rumah lah. Salam. Selamat hari Minggu madihita. Dihamu amanami inanami. Dohot naposo bulung. Kami mewakili Parhalado Nihuriata Pasahaton. Selamat hari Minggu. Jala selamat beribadah madihita. Horos madihita sudi. Huriani tuhata tapuk kama masuk. Mari demahita. Sian buku de nomor 10 pitu ayat sada 2 dohot tolu dia itu non rim mahita jongjong. Jaloma
Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia na tu papalangit dohot tanoon. Amen. Songonodo hatani Tuhan Yesus. Martua ma akan na mauas male mida hati goran, ai pabusuro do nasida. Martua ma akan na yas todi, ai idaun nasida do debata. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Upangi dohami tuho, saileho ma tuhami todi hasitongan dohot dame, asa takas hubotohami nasa lomo ni roham. Jala urupi mahami mangulahoni, sian nasa gugunami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Tatangihon ma patik ni debata di minggu tasadarion ima sian Efesus 5 mamuka mai sian ayat walu sahat tu ayat sia ai nahulum do hamu na jolo alai tiur do anggon waeng di bagasan Tuhani marparange mahamu songon akka anak hatiuron ai nasa habasaon dohot hatigoran dohot hastongan ido parbueni na tiuri. Atong rak mangidogo gumahita tuado pan di debata ho bartu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon na ho bartu patik mi. Amen. Tabi gema ede puji-pujian sian punguan ama.
kali tak tahu. Malu. Karena satu ayat ini pinter nya. Dan tidak salah. Ya. Ya. Malu. Mari dihita. Ai ditanda homu ali, nama barsian gol kotai, sian tatar silang di si, nama kokop hopar dusai, lumpul kudusu susudi isal kudusami iluhu nagu mogodo Tuhani mengasau di lisat tun susu
Yesus ki dang bolong pakoko kondisi lumu umu pu rustusi usung ulu disi rohoki holan budar di tuhaki bui mamuri ias tondiki ias dodimu rohakon du Yesus nomormu dong disi diburi nuan rohaki Tatopo tima dosata nagudangi diadopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pergugu na suhatu dosan para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajahatot dohami tubu, jaladang adong hapor seaon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian akka dalammu. Macai gudang do pangalasyon nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham. Sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami dohot pangalasyon nami. Sa ingot mahami hobar tuasi ni roham dohot denggan ni basam ala ni goarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisani dosata. Humok kopita gabi dosa do ibana nasutumadda dosa di bahet debata. Asa gabi hati goran ni debata hite marhite-hite ibana. Hasangapo ma di debatana di gijang. Amin. Tapi gema ede puji-pujian sian kor ina Kamis.
Mari dehita. Sai guru di lumbung naun, biyun disun, but najut bain ias rahakun, ditunuun, ulung ruhun, ku di Yesus tutun. Gidipun bibiun say nang madugam duru hakinun dihururung tutunuun. Hatani debata nagabe epistel di minggu pasapulu aluhon dung Trinitatis tersurat di Lukas bidu 10 sada mamukamai sian ayat 37 sahatu ayat 42 tajahama marga sika soring adorang dihatahud dopei diarahon sada pahalak parisema ibana mangan jala bongot ma ibana lausudul ma Alai longang ma parisei ala diga nasojolo marburi ibana lau marsi panganon. Jadi di dok Tuhanima tu ibana anggo hamu parise duru ni panginuman dohot makuk di payasamu alai ia perbagasamuna gok padoboon dohot hajahatodo Hamuna hurang roha sitopa duruna dalau si dona manopa bagasan. asal ma di basa-basahon hamu na di bagasanna bahen asiasi saddo iasma na di hamu Marjea mahamu parise ai di parsapuluh hamu doa kasuan-suana na umet-met rodi ragam-ragaman di simarmata. Alai lau siamu do uhum dohot holong irohani debata siulan do nasadawon alai unang mata ding nasadaan. ido sahatna martua do natumangihon hatani debata jalan na peopsa amen. Tapi gema ide puji-pujian sian punguan sola gracia.
Mari dehita. Tidakku maha porsiau tai, songon hina tidakku nidongata saha porsiau di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugu na sohatu dosan, na tumo palangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabian sianton di porbadia adorang sohabuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di pangumuman ni Silatus, na mati terpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tubana toru dung ditanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargugu na sohatu dosani, disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, mangumumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi perbadia, jala adong sadahuria nabadia, ria hatopan nyala Kristen akan nabadia, doho dihaisan di dosa, doho dihatai namandok, mulak mangulu sogut daging ni halak nang mate, doho dihanguluan na sorasuda. Amin. Tapi gima tikting na masa, dohot na laho si pamasaon ni huriata. Shalom, horas madihita, hamu amanami inanami, salu hita ruas ni huriata HKBP Sentosa. Tajahama titing namasa dono naing si pamasata di bagas minggon, titing HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda, Minggu ke-18 nung Trinitatis. Topik di halmo Jahoba do uhum dohot hati goran. Nah perjulu, di hari Selasa tanggal 10 Oktober 2020 di Patupa pertanyaan di sektor Tolu. Ima di bagas keluarga A Tambunan Inang Buru Manurung. Di sektor 5 di bagas ni keluarga P Nenggulan Inang Buru Siaturi. Dohot di sektor P7 di bagas ni keluarga P Sitohang Inang Boru Butar-Butar. Di hari Rabu tanggal 10 Oktober 2020 pertanyaan sektor ima di sektor sada di keluarga PH
Hasibuan inang boru sinurat. Di sektor opat dibagas ni keluarga Situa Asinaga inang boru Pasaribu. Doho di sektor onom dibagas ni keluarga M. Lumagaul inang Lunbabatu. Alamat Boy Mataida di titik Nuriata naung di share di grup sektor masing-masing. Dapat 2 hon. Hobar tu data na masuk tu Huriata, torop ni Huria na ulang tahun dibagas minggu on, gudang na opak pulsia halak. Hata ni debata imana tersurat di Psalm 34 ayat sia, dai jala idahamu dengan bahasa ni Jahoba, mertua mabawa na marhaposan tu ibana. Tu sude ruas ni Huriata na ulang tahun, upasahat tami mah, selamat ulang tahun, panjang umur, debatama na masuk-masuk. Napatuluhon, danak na sorang. Di hari Rabu tanggal 4 Oktober 2020, di basa-basa hotuhatta sadat danak boru, di keluarga M. Situmpul inang boru sehaan. Hipas do danaki, suang soni nang natoras nape, maringanan di jalan poros, Kebun Agung, Gang Kasih, termasuk matu sektor pitu. Nah pawaton, titing parbagason, titing paduahon. Neng majaro masuk perbagason maruli Oscar Pangaribuan. Anak ni Amatta MJ Pangaribuan inang Boru Saragi, ruas ni Huria HKPP Resort Sentosa, maringanan di Komplek Geraha Indah, Blok B7 RT 44. Dohot Orwana Herlinawati Boru Purba, Boru Diamata S Purba, Tuburinata Citua L Boru Sihotang. Ruas ni Huria HKBP Merak, Samarinda Resort Merak, Samarinda Kota. Maringanan di Jalan P. Suryanata, Perum Puspita Blok BP, Blok PFF nomor sada. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 14 Oktober 2020, maringanan di Huria HKBP Sentosa masuk pukul 10 pagi. Napa limahon di permingguan nasugut nunga di pasahat ulos tuhuria nama umur 70 tahun sailam ditabai mahasehato do kagajang nu umur nang majalo ulos sian hudata nung marumur 70 tahun. Nomor 6 persembahan amplop dana pendukung program Kuria. Sadarion tapatupa papungupilian dana pendukung program Kuria. Pinangidohon partisipasi sian ganup ruas. Papituhon rapat panitia tahun profesionalisme dalam penata layanan HKBP Sentosa. Sadarion pukul pitu manang 19 wita maringanan di konsistori di Patupa rapat panitia tahun profesionalisme dalam penata layanan HKBP Sentosa. Agenda rapat pesta puncak tahun profesionalisme, pesta gotilon, dohot ulang tahun HKBP Sentosa. Pinangidohon ma tuganu panitia, dohot parhalado madohoti rapoti. Pawaluhon rapat pendeta hatopan RPH HKBP. Di hari Senin sampai tu hari Jumat tanggal 10 sampai tanggal 20 Oktober 2020 di Patupa rapat pendeta hatopan HKBP maringanan di Parhutaan HKBP Jetun Selangit. Nomor sia, nomor 10, nomor 11, Basar Mahasiswa Fakultas Ekonomi proposal tahun profesionalisme pilihan tahun jadwal organis dan prokantor pelayanan ke gereja Pagaran do titik perhepengon Boy Mataida di lembaran titing naung di share di Hitaganub di pasu-pasu tuhata mahuriata molate ma di hita soni ma buah-buah titing nang masa do pamacota di binggon tapasadar maharata martang yang mahita ali amanami na marhabangso di Panogijang
Molati madipasa truhanami di siala dinggan di basam. Marhai pason hami sahat di bagasan sadarion. Di pangiring-iringmu di minggu na salpu. Boy hami marsaur dotto di bagas suryamon. Di bagasan las ni roha dak kurang mangna api oleh Tuhan. Alani Tuhan di pasahatami totong ngulunamion. Homa totong na mangaramoti. Di sudi perngumutan ni gulunami oleh Tuhan. Saksoni pe Tuhan. Aka tujulan narion. Homa totong na mangaramoti. Siyan na me satu na magodang. Leon hai pasol las ni roha. Dia kahamit meton na ibur-ibur magodang. Penok kama akasi panay na hiton. Dia ka persikola salam tu bisuk na mali Tuhan. Tu akana tu cikon na lebih tinggi. Leon haguguan habisukon na sakoi. Asa bui totong na sida bui lebih dewasa. Mengikuti akka persejaran ni ajarhon ni akka guruna. Naksoni akka dosen na ale Tuhan. Soni mahabit terlubuy na tutuan na ale Tuhan. Pergugui persahalai mahami. Dia mengajari, menguluhon. Marumunuh-munuhon ni anak penamion. Asa gawi anak na haseon. Di tongotongan ni keluarga nami. Di tongotongan ni masyarakat. Terlubuy ma di tongotongan ni julum alia Tuhan. Pos marohanami Tuhan. Dang taruluhon hami on bol hola mga sahong gugon nami. Alani Tuhan. Pos sahat tami ma. Sudi ngulu nami at Tuhan. Siyan na met sakti na mangudang. Terlubuy ma Tuhan. Akan natuto namin nagadup. Akan adong dosyak kami. Saya ramoti na sida totong, leon haipason hagugun. Buhay na sida marlas ni roha sangon hami na mamuji pa sa ngapoko le Tuhan. Naksoni ay anak kon nami, mulo na dosyak kami. Tong maramoti na sida le Tuhan. Di akka kegiatan na menang nahape akan na yulahon ni na sida. Na subuhi terberek kami ganuk masada-sada. Wala pos ni roha doon na pa sa hatot kami tuhu ale Tuhan. Dibutuh kami oleh Tuhan, gudang akatantangan nama sa serupan niya kanokon namin oleh Tuhan. Alani unang tutu palua na sida. Asa unang terpengaruh na sida tu akka kebebasan do akka pergaulan na masa sonaryon. Terlubuy ma di masa-masa kesulitan noon oleh Tuhan. Unang luas kami akan natutuan na gawin madili. Alan si taonon di akka pergumutan ninggulu nami. Na gudang akka masalah dihan bersada-sada oleh Tuhan. Namar pungu do hami ruasmu di huriamon ale Tuhan di bagas tikion. Ima na mamilihod diri nami, di boto hami do ale Tuhan. Gudang akasitaonan holso nami. Marhite-hite persaron nami bagas tikion. Urapi mahami, marhite huasomi. Asa gabi woso nang roha nami. Ola hami pasatod diri nami. Maka malatehong ngulo namion. Asa totok kami bersyukur di dalam segala hal ale Tuhan. Unang holan na marong utukot mangido hami tuho ale Tuhan. Alay olo hami. Mako malateo di sudi parang ngumutin ng ulo nami ale Tuhan. Ale Tuhan di bata aman namin na marabang sunan di banagijang. Songson di Tuhan tu akka panitia. Tahun personalisme dan penatalayanan HKBP Sentosa. Sanggia totong na sida gonggom di bagasan holong na sakoy ale Tuhan. Asa totong na sida di bagasan sada ni roha. Di bagasan las ni roha. Ina mangulahon pada madamehon. Na sude padenggat-denggaton huriami, padenggaton akka akan na perlu dihukunan nami ale Tuhan. Ale amang na marhabang sonewagijang soksoni depe moladong Tuhan akka ruasmi na dibagasa parsahiton. Hufasahat tami totong keluarga saluhu na mang na didia benasida ang gia marhite huasomi marhite obat si panganon menang na ahape na marhitian. Gabi pasu-pasu may gabi markohon hevason gabi hamalum ni akapanahit ali Tuhan. Molo akan nalibagasan perkarejuan ali Tuhan. Ramoti jala totong manasida. Ibagas perkarejuan tong mamuji pasangapong guarmi. Asa maramulia makeluarga. Buhay totong nagabi mamuji pasangapoko di bagasan akalas ni roha ali Tuhan. Soksoni do Tuhan mulai pemerintah nami mulai sa nagijak satu toro. Di masa-masa di kesulitan di kehidupan nami sonaryon Tuhan. Gudang aka goncangan akan namasa melalui aka parhuriaon. Naksungoni aka perkerejuan. Naksungoni aka mas politik na sangat memanas alil Tuhan. Alani lehon makaroha dame. Pemimpin nagabi penganyom. Mulai tingkat sanggijang saat tunutoro alil Tuhan. Asa totong di bagasan das niroha. Asa totong marhite huasomi. Unang mangulahon na sida naso di halomon rohami alil Tuhan. Soksoni pehami saluh na aka masyarakat saluh na totong di bagasan sada ni roha. Mangoloy ang aturan dan peraturan asa totong mardami di hami di bagasan aturani ale Tuhan. Pos marohanami ale Tuhan. Molohola mga sahong gugo nami do hami.
dang tarulahon hami alai mamereng doho sa buluk hade hafurti hacian bano gijang mi ale Tuhan naing ditatapodo hami di bagasan aka alu-alu namion ale Tuhan. Ale Tuhan di bata ama namin na marabang so na di bada gijang. Soksoni di pe Tuhan ima na tua-tua si matua ni si tua ade simbolon nang modding nang perjolo di alapo di huta si pang opak kisaran ale Tuhan. Alani mulak do nasida tu huta mangulahon akaulahon habatakon na hobartu ulahon ni patupan ni aka keluarga nasida ale Tuhan. Alani hupasahat tami matuho keluargai ramoti nasida totong di bagasan asa totong nasida di bagasan terapul ni roha. Leo tu nasida hasadaun ni keluarga mardumu nasida sudi palu benubuhan akaulan habatakon na hobartu ada ni habatak. Mulutong namulak pa nasida banang adiga tubona tu pangaraton na mengon ale Tuhan. Humatotong na majuduan nila ka nasida leon hay pasod do gaguon na sokoy boy pajupa do keluarga na didapotan na di pangaraton na mengon ale Tuhan. Soksoni do pele Tuhan na mangido mahami di ulang tahun ni HKBP 162 tahun. Gajang ni akka perdalanan hama olon naung dialami huriami napa belga-belgahun huriami guarmi ale Tuhan. Aleani leo matotong akka hadameon leon habalgaon ni huriami asa totong marhite-hite mangingot tami dalan nami Tuhan mangingot di pasadahon di sude portibion ima marhite parmingguon doh di akka persaron nami di sude na adong di lu portibion ale Tuhan. Alani Tuhan mangido mahami tuho akka tu ak porus nami akka tingka atas sape na tutoro sude akka anggotana leho tu nasida hadameon nagabe babain aturan nagabe situron dihami ale Tuhan. Ale Tuhan ama namin ang marhabang sudeban nagijang gudang dupe Tuhan akka si pagidon namin na orang malo do hami mangido ale Tuhan. Alay di boto hodo Tuhan akka nariko dingulo nami marsoba jalo mangido mami tu ole Tuhan. Holan na mangido do hami ale Tuhan alay hodo totong na pasikopon di tonga-tonga ning ulo nami ale Tuhan. Pos marohan nami ale Tuhan. Holan alani pos ni roha do hami pasahatay matuho akang ulo nami ale Tuhan. Tokin naing nang bigon nami ma berita nauli marhite na posomi. Ramoti parsalay man na posomi pasahato berita nauli di tonga-tonga ni hurami. Marhite-hite i asa gabirong nagabi hosor-hosor ding ulo nami. Dalan nami marsugot naing pajupa do to marhite-hite inganan nang parademi ale Tuhan. Alani pasahatay matude parpongan namion marhite namin tu Kristus martangya kami tuho. Amen. Uriani tuhata tapasahak ma piliata ime pilihan sada A dohot sada B laus tauduti ma maride. Siung
Bapa martanyang mahita. Toktong dole Tuhan madok moliate hami todo pamuna badiai. Disude asi doh dengan nibasam. Nama dongan ningolunami saharo di bagas antikyon. Di papungwa sini roham dohami di bagas joromon. Jala disihol ni rohanami le Tuhan. Dina tumangi ho baritam naulii. Ajari pergogoi perbisuhi hami. Asa tahu hami mangulah hosa di ngolunami sigano pare. Atau ngale Tuhan pakulingi mahami saluhu na marhite-hite hatam. Ay nungarade hami laho tumangi hosa. Marhite-hite Kristus Yesus martanya kami Tuho. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu. Hatan itu hata nagabe ojahang di parminggota di bagasan tikyon. Iman atar surat di buku Yesaya bidu 5 mamuka sian ayat sada saharo di ayat pitu. Yesaya bidu 5 mamuka sian ayat sada saharo di ayat pitu. Songono mahatan itu hata takas mata paihut-ihut. Israel porlak anggur ni Jehoba. Maredema ahu nuaeng taringo tuhasiaku. Sada ede ni haholongaku taringo tu porlak anggurna. Marporlak anggur do hasiaku dipusuni sada dolok nanapu. Jala dipakuri, jala dijoputi akabatu siani. Jala disuaton lopok nadenggat tusi. Jala dipauli sada tukup di tonga-tongana. Jala dihali sada pangilanga di bagasan. Paimahon parbuena tonggi, hape na asom di tubuhon. Atong hamu isini Jerusalem, jala hamu bawa sian Juda. Ua uhum hamu ahu, dohot porlak anggurhu. Tung ahadope si bahenon nian, tu porlak anggurhu. Naso hubai tusi. Buasa sai hupai maima, parbuehonon na parbuena tonggi. Hape na asom do di parbuehon. Ope pabotohonoku matu hamu si bahenoku tu porlak anggurhu. Upatoku mahadangna asa sudah digagak binatang. Lohauku maparikna asa dilutak. Bahenoku ma ibana gabe halongonan asa unang diratingi manang dipakuri. Asa tubuan suga doho si hupi. Jala dohonoku aka obun asa unang mangalehon udan tu ibana. Alai porlak anggur ni Jehoba Zebaut. Ima pinopar ni Israel. Dohot aka bawa sian Juda. Suaswanan hasudunganna. Sai di paimaima uhum hape idama pangarupau do. Hati goran hape idama anggu hanggu do. Ido sahakni turpu jamitata. Dihita saluhu nada mangdainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Takas tapa ihut-ihut hatan itu hata. Terlebih di judul perikopna. Israel porlak anggurni Jehoba. Jala di topik minggu dido. Tuhan menghendaki keadilan dan kebenaran. Di halomoh Jehoba do, uhum dohot hati goran. Amanginang sada kata kunci nasian turpu jamitaon, terhirim, kecewa. Terhirim do porlak anggur di porlak anggurna. Kita tahu tadi, napunasa porlak, ima tu hata Yesus. Jala disoma amanginang taida bahwa bangsa Israel bangsa namulok lonong doha persiauna. Timbul tenggelam. Jala dison nunga dipatu pada bata akana umuli nadumenggan. Jala dipasu-pasu do aka bangsona. Alai ahama nagabe di pasahap bangsa Israel tu Jehoba. Mereka tidak tahu diri. Omma sada hata
napatut sidohono tu nasida. Ala boha, ala dangolo nasida, mangulahon nahobar tu napinatikon ni Jehovah. Mereka jauh dari kehidupan daripada Tuhan. Jala holomdo aka perdalanan ni ngolu nasida. Di babaki debatado nasida gabe bangsona, asa boy donian bangsoi, asa dihaholongi Jehovah. Jala marhite-hite nasida, gabe tau tiruan, gabe contoh manasida, tuaka bangso-bangso na asing, bangso-bangso na somanada debata. Alay taida ma amanginang, nasida do na diharapon ni debata na gabe merperbue, nauli na denggan, alai dao tong sian debata. Disoma dihita saluhu na amanginang, asa toktong mahita, marnida tuganup aka parulau tabe. Bahwa ini adalah teguran kepada bangsa Israel. Jala didok do diso di bagasan turpu jamitaon di ayat 5 didok, ope pabotohonokku matuhamu si bahenokku, tuporlak anggurhu. Upatokku mahadangna asa sudah digagak binatang. Lehonokku ma parikna, lohauku ma parikna asa dilutak. Namar lapata mau disoma kekecewaan itu hatta Yesus debata mernida bangsona. Sai di paima-ima asa merperbuehon perbue na tonggi. Mulo didokon amanginang, sai di paima-ima laho mangulahon aka perbue na tonggi, oma aka hadaulau toni. Oma aka sikap parange, dohot aka parulaun siganupari. Taida ma disob bangso Israel, nasida ditodo debata nagabe haholonganna. Menjadi kekasih hati. Hape taida ma diibarat todos bangso Israelon, songon oroan, jala debata, ima songon pangoli. Ape taida ma, benar-benar do bangsoon, kekasih yang berselingkuh. Tabayak ko maamanginang, molo adong aka kasus na songonon, apalagi ma, di tonga-tonga ni keluarga rupani, tung macai ruduk do sude. Dangi do, jala muse, adong mau dison, aka kekecewaan, sursar masude, ruduk masude. Bahkan olodo nagabe sirang, ala kasus, aka perselingkuhan kan? Alay taida ma amanginang, di bagasan turpu jamitaon, debatape, gabe tarimas do mernida bangsonai. Jala benar-benar do bangso Israel dison gabe dibuang tu pembuangan Babel. Tuaka bangso-bangso nasomanada debata. Bangsa-bangsa yang kejam yang bengis. Tusido di pasahak debata bangsoon asa dihajar, dihardik nasida. Asa marhite-hite omma lam ditadda nasida ma ise do debata. Asa unang gait namar Tuhan. Asa unang marlomo-lomo namar Tuhanon. Jadi hitape saluhu na amanginang unang gabe raus nang diaka hapor siot tabe. Unang gabe marnale bahita diaka perdalanan ni ngolutta. Karena hari-hari ini adalah sangat jahat. Jadi hita sadiri ma manopa dirita amanginang tudalan nadinggan. Dada si paingot na suada tu hita saluhutna. Ai didok-dok rupani bahwa firman Tuhan menuntun ke arah yang lebih baik. Poda si paingot ajaran ido molo hatani debata. Alai hita sadiri ma tabege do taulah do hatai manang nadang. Merperbue do hapor siota manang nadang. Alai na pasti amanginang molo dang merperbue do hapor siota, molo dang menghasilkan buah yang baik kita,
yang pastinya Tuhan akan menghukum. Karena Tuhan menghendaki keadilan dan kebenaran. Di halomoh Jehovah do, uhum dohot hati goran. Jadi molo sama hita amanginang, baunang gabe mersi uhum maka. Alena patut manguhum, holat debatado. Ido pola dihita saluhuna, ikonadong do kesadaran iman dihita. Ikonadong do dihita amanginang makasih holi dengan bahasa ni Jehovah. Makasih holi akan aulina dengan. Unang do dia ka peribadah hatta, holan rutinitas sabing. Rotu bagas joro na romai, martangiang na martangiang mai. Alai danga dong perbuena di tonga-tonga ni aka perdalanan ni ngoluta. Tabayak ko manuaing amanginang, sada pohon manang suasuanan, molodang dipupuki bana, molodang dilehon aka pupu nanaputu aka suasuanan, na pasti namar pepeng do yang manginang. Marmet-met, bahkan badang adong buah nakam. Apalagi songok kita di son, na adong beaka sawi na, dohotaka suasuanan na asing. Molo nga di bereng hurang pupuk na, pitor baje-baje do ditabay kan. Ngajupang tiki na bah mamupuk nama ninna kan. Asa boha, asa adong tapuon na muse. Asa adong sihirimon na. Merhite-hite na dipadengga dohot dengga situtu suasuanani, ada yang diharapkan. Buah, na tongki, na lebat, jala, imanagabe, lasiroha, dinapunasa suasuanan. Jala marhite-hitei, tarida ma buah na napu, buah na lebat, na tongki, lasmaroha mernidasa. Adong ma dapot ni parpor laki. Alai taida ma molodang disuan sada suasuanan marpepeng do yang manginang, marmet-met. Dukoni musenang badang adong buahna, songo dia ma adong buahna molodang dirawak dohok denggan. Molodang dileho pupu na denggan. Moloholan asal do dibaikan. Yang pastinya badang adong hasilna. Songoni donang haporsiota. Kita rawat, kita jaga. Iko di tabor-tabori do haporsiotai amanginang asa hehe haporsiota. Asa mangolu haporsiota. Jadi unang adong na malas ate. Ayo lo do sipata songoni malas memuji Tuhani. Malas marede-ede. Malas martangiang, malas ro tu bagas joro. Jala malas muse pasahaton akap poda tuaka yanakonna. Ay guarna pena malas yang pastinya sama sekali tidak mau bergerak. Danga dong beroha di ibana, nalaho pahicaton pahehehon. Jadi dihita saluhu na amanginang, asa benar-benar mahita, marnida tikion tiki satok kido. Dan ini juga yang diharapkan oleh Tuhan bagi kita supaya kita menghasilkan buah yang manis. Marperbuehon perbuena dinggam mahita. Jala mangoluma nang buah-buah roh di bagasan perdalanan ningoluta. Asa unang gabe amburadul aka ngolutaon. Jala toktong mahita mengolu di bagasan keadilan dan kebenaran. Jala ido na pinarsita ni debata sia tonga-tonga ni perdalanan ni ngoluta. Mulo didok amanginang di Galatia 5 ayat 22 i, holong doholas ni roha. Dame doho lebes ni roha. Habasaron, habasaon, haporsiaon, halabohon, dohot, hatomanon. Jala ima nagabe tapake amanginang
nalaho madalani ngolu taon. Dan ibadah yang sejati itu adalah di kehidupan sehari-harinya. Unang doa manginang ringgas sita tuaka punguan ringgas rotu bagas joro. HP di kehidupan sehari-hari kita tidak mengenakan yang namanya ibadah yang sejati. Di kehidupan sehari-hari, daktarida jamita naung tatangihoni. Jadi di hita sude unang gabe raus sita amanginang diaka haporsyota. Alai ikut do di hita sude amanginang taingok ma nahona uhum do sude jolma naso mangulahon dengan bahasa ni Jehovah. Taingok ma amanginang di Sodom doho Gomora, di Sodom rupani berdebat do si Abraham nang doho debatang. Naing diri paso sude bangsoi. Ala boha, ala nungga sude merdosa. Danga dong be makarikoti aka nadenggan. Danga dong be makasih holi aka kebenaran. Sude dan sida nungga be silomo-lomo. Tidak ada lagi aturan peraturan. Danga dong be diulah nasida napi natik kon ni debatang. Jala di sodo, gabe di paro de batado, hujan api. Di roksoko do sude aka bangsoi. Holan itu tu, bahola keluarga nisi Abraham do na selamat. Berbeda dengan Niniwe. Taida mamolo Niniwe amanginang, dung di pasahat perbarita nauli, barita tu nasida ditik-tikon asa bertobat nasida, disodo adong di nasida, kerinduan, kesempatan, mangulahon, ahanan idot ni Jehovah. Dan pada akhirnya juga mereka bertobat. Holan itu tu, dung di pasahat debata, naposona borhatusi babiar do ibana. Ala boha, ala perdosa na utusan do di Niniwe. HP dung di ujung na di akhirna baolo do nasida mangulahon nanidok ni Jehovah. Gabedang lalu be rimas ni debata. Dan ini juga teguran bagi kita amanginang dalam naskot bagi kita ini supaya kita menghasilkan buah yang manis. Buah natonggi. Buah yang benar-benar nyata di dalam kehidupan kita. Unang maholan asal ngolu taon. Tetapi mari amanginang selalulah menghendaki keadilan dan kebenaran. Molo bangsa Israel nasida di son holan. Di hata nasida do nasida madok porsea tu debata alai dia kaparulauna danga dong tarida. Dan itu juga sama dengan orang-orang Farise. Di soma rupani nadi tegorni Tuhata Yesus halak Farise. Marjea mahamu nina do tunasida. Jala dihita pesaluhu na amanginang sotung didok debata tu hita marjea mahamu. Unang gabe didok debata hona uhum na tu hita. Asa tapar yang matikion amanginang. Unang meadok kita naraus dia kahaporsionna. Dia kaparulau tai toktong mahita amanginang mau merubah ke arah yang lebih baik. Parulau tanah sailau mungkin rata boto do amanginang songo dia do di kehidupan nyata sehari-harinya hita. Manang nasai toktong do hita makasih holi kebenaran, dohot akka keadilan, manang nadang, taboto doi. Hita do nama boto ula-ulat ta songo dia ganu mersada-sada. Apalagi mamolo diaka inganan perkarejot tabe. Songo dia do tutu kebenaran dan keadilan. Nunga tapatupai manang nadang. Unangga beholat di hata hita madok. Menghendaki keadilan dan kebenaran, HP dak tahangoluhon
dalam setiap kehidupan kita. Jadi di som mahita saluhuna amanginang, toktong mahita merhadaulaton. Toktong mahita pasomal-somal ho dirita mangulahon hadaulatoni. Melatih diri kita untuk beribadah kepada Tuhan. Melatih diri kita untuk melakukan hal-hal yang baik dalam setiap kehidupan kita. Unang do dihita sudia amanginang soina maburcuta tuaka. Ulau nadenggan alai gabero songon halak farise kan? Hidup mereka penuh dengan kepalsuan. Hidup mereka penuh dengan kemunafikan. Molo di parduru soi nama berengon, songon na badia-badia nama nasida. Diaka parpahean nasida pe songon na badia nama. Alai di parulaun na daktarida na biar mida jahoba nasida. Holam madodo nasida alai mangulahon dangadong. Hape nakina namanginang na dihalomohon ni debatatu hita asa mangulahodo. Jalataida ma molo sada pohon amanginang molo nung ngamalos ibana rating nai yang pastinya itu akan ditebang. Baik kok ditebang namai. Dukoni ditutung nama. Jala songoni do bahenoni debata laho manguhum jol mana sudah daulat marroha. Tabaon nama hita, dukoni tutungon nama hita. Gabe masuk mahita tubara parapian ni api naroko. Ima molo dang daulat hita diaka perdalanan ni ngoluta. Kita sudah tahu mana yang baik, mana yang jahat. Kita sudah tahu kehendak Tuhan. Alai molo saya tada dati dope mangulahu dosa disodo amanginang nagabe hona pita. Alai hita sendiri ma songo dia do tutu kerinduan kita. Manang sihol ni rohata laho madapot to Tuhani. Sihol do rohata tu surgona manang nadang. Mana naikon hona do hita. Manang ido nagabe cita-cita di hitate. Alai bicasa di hari dope amanginang kesempatan masih ada. Balga dope kesempatan di pasaha di batatu hita saharo di bagasan tikyon. Karena Tuhan masih sayang. Jala holong dope rohana tu hita. Ido rupani di pasahat hosa hangoluan na ubalga tu hita. Dan ini juga menekankan kepada kita supaya kita mau bertobat. Supaya kita berbenah diri. Supaya kita benar-benar bersih di hadapan Tuhan. Kita tidak didapatinya bercacat di hadapannya. Di soma amanginang kesempatan ita pakai ma ganu pari ganu tiki loho mangolu taon tu debata. Jala unang sirak kita amanginang siang ngolu nasa toktong mertangiang. Tetaplah online, kontakkan dirimu kepada Tuhan. Unang doholan na handphone, unang doholan na online terus, alai dang diingok be Tuhani. Unang do lalap binahen ni perlalapan. Apalagi nuangon goda kian nama baik kita lalap, kan? Kemajuan zaman juga teknologi ini, apalagi akan namar handphone nuaing, bangalalap be. Mangaleho tikina tusi kan? Ay holan namar TikToki mau kan? Holan namar Facebooki mau. Apalagi aka ina, nasoboi mangorom dirina, batorus na mau merlive. Tu dia pe, teta na mau rupani, sai torus-torus manaon handphone kan? Dang boy lokang. Enwai ngomolo binereng, bangadao be, kehidupan orang benar dari Tuhan. Badanga dong be, baulo do rupani, sayjuk rohani dongan namar nida asal nang matua doi ni namar rupani kan? Timbul ma akahata si songoni, ala boha juk ni rohana mamereng kan? Ayolo do si pata, gabe mata dosa tua kadongan na bereng kan? Mata dosa tua kadongan na humaliang. Ay rope ibana rupani tu bagas joro, ay holan na patuduhon na adong di ibana, misal na ate. Alay pos do roha, molo di tonga-tonga ni
Bagas joro di bagasa tikyon ba na burjuma roha do sude ate. Amen. Ido. Jadi benar-benar mamanginang tabereng tatuju ma hola tude batang. Unangga belalap hita binahen ni akana asing. Unangga belalap dangolo mangaliho pode betuaka yanakonna. Di sodo hita amanginang asa toktong mahita mangingot parholong roha do Jehoba alai taingok matong parimas do Jehoba. Parimas tuaka naso daulat maroha. Atong dihita sude taingok ma tikion amanginang begitu jahat. Ada banyak cobaan, ada banyak rauyuan gonbal daripada si iblis. Alai hita sendiri mama mereng terayu do hita manang nadang. Unang do diaka perkara juata tartai rohata ala korupsi dongan na doho may bana korupsi kan? Ala doho rupani dongan na mangulahon akan arorang ibana pesongoni. Jadi unang gabe ikut-ikutan. Gabe tahu tiruan mahita amanginang. Dan itu juga sudah Tuhan tekankan kepada kita. Ngadi pabotoho debata jumolo. Ibana na gabe tiruan. Ibana rotu portibion. Di eahi akahadaulaton. Jala ima na gabe acuat dihita. Bagaimana Tuhan dalam kehidupannya ketika datang ke dunia ini. Dan itu juga lah yang patut kita contoh, yang patut kita tiru. Jadi di hita sudi amanginang unang do gabe holan asal ngolutau nate. Taorom mangoluta, taorom masudenang. Sude aka hisap-hisap ni daging tapadao mai. Tasolukom ma hadau lauton namar roha. Daula mahita marroha. Daula ma diaka sude, tang ma di haporsiaon. Unang gabe haporsiaon na plimplan. Unang gabe murah-murah hita amanginang, diombang-ambingkan oleh aka namasa sinuaingon. Unang gabe murah-murah murtad kan? Holang daktabo di bereng di huria HKBP Sentosa, manang na di dia perupani, dang toho na martuhano, dak toho na kristenonin na rupani kan? Baujung na, lau matu akka ugamo na asing. Lau matu silom kan? Jadi di sope amanginang asa toktong mahita melatih diri kita tuaka nauli na denggan. Unang be akka narorangi taulahon. Di paingok debatado hita merhite-hite hatana. Hatana do amanginang nagabe bohal di hita nalaho madalani ngolu-ngoluta. Hatani ise beta tangihon molodang hatani tuhatta. Unang gabe tapa bereng-bereng perjamitana kan? Unang do rupani mamiliti diaka perjamita kan? Unang do ala bibel pro rupani guru huria diakones napasahaton dak tutui dak toho ini na kan? Aina mangalio pasu-pasu wala pedita do ni narupani. Ujungna saya mau semarupani di pabereng-bereng iko pedita. Alai di soma amanginang tabereng ma bahwa hapor siautai dang mangolu be. Nunga be mate molo nunga songoni rohatta. Alai ise pe perjamita na baik perhalado pe situa pe mari. Benar-benar mahita manangihon jala mangulahon. Ayak hatana uli hatana dengga do di pasahat amanginang. Datung nagabe hatana rorang kan? Alai di soma hita saluhuna asa tangi jala tinggil rohatta manangihon hatani tuhatta. Asa unang gabe bako si paula-ula mahita. Unang gabe munapik ngolutaon. Alai di hita sudi amanginang Tuhan menghendaki keadilan dan juga kebenaran. Jala sitong ma sude ngolutaon. Sitong ma diaka parulauta. Nang di tonga-tonga ni keluarga penang bersikap adil lah. Baik suami dan istri juga. Benar-benar ma amanginang saroha sapikirakan. Unang do. Ala perkerejo amatai baholan amatai ma meniop hepeng nakan. Marasing-asing muse hepeng ni inatai dohot amatai kan. HP sudah satu keluarga. Ala iko songoni ma musenang. Ala boha, ala maroha-roha. Atong dihita sudenang. Unang beadok kita amanginang. Nalaho membeda-bedakan
antara bawa doho perempuan iana kotai kan. Sude mata haholongi. Ikut do tahaholongi. Unang gabe ala bawa rupani generasi penerus ninna kan. Aka diadat dihaholongi mau ni pasikolah mau tibo-tibo alai mau loboru. Olo mau dipatupudi. Arohana di siboru ni halakad don non anak ni halakad don nono ninna kan. Baujungna berbeda-beda ma holongi di pasahat. HP molo nunga saha persahito tuak kanatorasna ise doa manginang. Nagabe unggul molo binereng na mangaleho rohana na laho pasahaton akana umuli na majagai na mangarawat na mangaleho na kasih humisik. Olodora aka parupuan kan. Ido na terdepan. Alai molo aka parumain na do medau doi. Olodo songoni kan akana asing mai. Alai akana pungudison akana burjudo. Ate amanginang dangido. Iko benar-benar do amanginang dihita sudena. Pasahaton akana umuli na dumenggan. Tutonga-tonga ni huriana. Tapasaha ma sude aka na adong dihita amanginang. Pelehonota tu debata. Terlobi ma aka parangetai. Sude aka perdalanan ni ngolutaon. Jala ido na pinangido ni debatasya kita saluhutna. Asa gararo hata madok mauliate tu ibana. Jala toktong mahita amanginang paubahong ngolutaon. Asa marhite-hiteon gabe mangolu mahita. Pasahato ni debatama tu hita surgona nasonangi. Jala ido nagabe kerendua dihita ganu mersada-sada. Molo biar mida Jehovah amanginang berarti kita melakukan apa yang Tuhan kehendaki. Atong girgir mahita pajonokon dirita tuadopan ni debata. Toktong mahita makasabapon benget rohata diaka perdalanan ni ngolutaon. Unang dota tutulomota, unang gabe tapajogal rohata, unang gabe nomor sada sibolis di bagasang ngolutakan. Molo sibolis amanginang dakyai jolmao kan. Alai molo jolma saya toktong do sibolison. Ngapid dabe sibolisi, dapid dabe nang sibolisi tu jolma kan. Di somahita marnida bahwa kasih Tuhan selalu senantiasa bersama-sama dengan orang yang percaya. Atong dihita sude garama rohata toktong mahita perbuehon perbuena tonggi unang gabe bako si paula-ula. Tuhan menghendaki keadilan dan kebenaran. Di halomoho Jehovah do uhum dohot hati goran. Atong taulahom mayamanginang asa mangolu nang haporsyota. Amen martanyang mahita. Ido tutuale Tuhan toktong dohami marula-kula madok maliate tuho. Di sude asi dohot denggan ni basam. Nama dongani ngolunami saharo di bagasan tikyon. Terlobi nang dihatam nang hutangi hok kami. Ajari pergogoi perbisuhi hami. Asa tahu hami mangulahon. Aka keadilan dan kebenaran. Di tonga-tonga ni perdalanan ni ngolunami. Asa daoma ale Tuhan. Bako si paula-ula siya kami. Asa unang gabi munapik ngolunamion. Ale toktong ale Tuhan. Huhasi holi hami ho diaka perdalanan ni ngolunami. Nang disaluhuna di damang doho denang nami narotu bagas joromon ale Tuhan apala di bagasan tikyon. Tok-tok pale Tuhan nama masu-masu ngolunasida. Nama narihong ngolunasida. Nama ngalehon hahipason hagogon habisuho tunasida. Asa toktong marbisuk nasida le Tuhan. Di nama dalani ari-ari ni ngolunasida. Terlobi lehonomu si patu haringgaso dihami. Asa ringgasa mi mamuji pasangap guar munabadiai. Unang marpepeng haporsion nami. Alai tok-tok kami madok mauliate tua dopa munabadiai. Nang dia ka usaha perkerejuan ni damang doho dan nami saluhutna. Tok-tok pale Tuhan nama masu-masu. Nama nabaya kasilas ni roha di tonga-tonga ni perdalanan ni ngolunasida. Terlobi le Tuhan sude akan hinirim ni rohana sida. Toktong pasau tomu di bagasan holong munasumurungi. Pos itu tu rohana mele Tuhan. Nah hodo nama dongani hami saluhukna. Diaka perdalanan ni ngolunami. Atau ngale Tuhan. Jongjongi rohanang pikiran nami ganuk mersada-sada. Asa saya tok-tok kami makasih holiho. O matangiang nami. Nahu sobaho kami.
marhite-hite Kristus Yesus, martanya kami Tuho. Amin. Marede mahita, huhu mahita, papung peleang. Tatanya koma peliat tahun tua do pani debata martanya yang mahita. Ale debata amana mina di Banua Gijang.
Hodo haroroani saluhu siliholeho na denggan. Doho nasa ulibasa na maliutus. Hupasat hami masya na nilehomitu hami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaumu. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam huta dahami. Godang ni siliholeho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manamina di Banua Gijang, sai pinorbadi amaguharmu, sai Roma harajaumu, sai saukma lomoni roham di Banua Tongon Songon di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hangoluan siapari, sai sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unang hami togiho tu pangujunan, palu ama hami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodako Tuhan debata mabohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopako Tuhan debata mabohina tuhita. Jala di pasar homadamena tutod ditabe. Amin. Shalom, horas madihita saluhuna, selamat hari Minggu.